Ni en 1000 años imaginarías que unas simples zanahorias podrían convertirse en un postre tan irresistible. Solo licúa 2 zanahorias con aceite, leche, azúcar y esencia de vainilla. Luego mezcla con harina de maíz, polvo de hornear, sal y huevos. Hornea a 180 grados por 40 minutos y ¡listo! Tendrás un pastel suave, delicioso y económico que encantará a toda la familia. ¿Te animas a probarlo?